Morning, brothers and sisters in Christ. Welcome back to our online service. So, two more days to our Merdeka. How many of you are excited? You're excited for the holiday? Okay, anyhow, before we start, let's just turn the Bible to Psalms verse 19. Mazmur bagi 19. Let's read from verse 1 to 6. The heavens declare the glory of God, and the firmament shows his handiwork. Day unto day utters speech, and night unto night reveals knowledge. There is no speech nor language where their voice is not heard. Their line has gone out through all the earth, and their words to the end of the world. In them he has set a tabernacle for the sun, which is like a bridegroom coming out of his chamber, and rejoices like a strong man to run its race. Its rising is from one end of heaven, and its circuit to the other end. And there is nothing hidden from its heat. Amen. Our God is a beautiful, our God is a beautiful one. Amen. He has created the heavens and the earth. He's created you and me. He's put everything in place, the stars, the sun, the moon, and even the seas listen to Him. Come on, before we start, I just commit this time before Lord. I thank you, Lord Jesus, for gathering all of us in this manner, Lord Jesus. And Lord, as we are still gathered online, Lord Jesus, I pray, Lord, that may you continue to be with us, Lord Jesus. You continue to take control of this pandemic, Lord Jesus. I pray, Lord, that you will be soon be under control. I pray, Lord Jesus, that the cases will drop, Lord Jesus, so that we are all able to continue with life as per normal. And right now, Lord Jesus, this morning, Lord Jesus, we just want to give you praise. We want to give you glory, Lord Jesus. We thank you, Lord Jesus, for this opportunity to worship you, this opportunity to worship you freely, Lord Jesus. Lord, whatever that is unclean, whatever that is unpure, Lord Jesus, you remove it right now, Lord Jesus. Help us to worship you freely and sincerely, Lord Jesus. And just commit, Lord Jesus, this service in your hands. In Jesus' name we pray. Amen. Wonderful, so wonderful is your unfailing love. Your cross has spoken mercy over me. No eyes has seen, no ears has heard, no heart could fully know how glorious, how beautiful you are. Beautiful one I love, beautiful one I adore, beautiful one my soul must sing. Powerful, powerful, so powerful, your glory fills the skies. Your mighty works display for all to see. The beauty, the beauty of your majesty awakes my heart to see how marvelous, how wonderful you are. Let's sing it, beautiful one, beautiful one I love, beautiful one I adore, beautiful one my soul must sing. You open my eyes to your wonders. You captured my heart with this love, because nothing on earth is as beautiful as you. You open my eyes to your wonders anew. You capture my heart with this love, because nothing on earth is as beautiful as you. You open, you open. happen. You opened my eyes to your wonders and you capture my heart with this love. 'Cause nothing on earth is as beautiful as you. You open my eyes to your wonders and you capture my heart with this love. 'Cause nothing on earth is as beautiful as you. Beautiful one I love, beautiful one I adore, beautiful one, my soul must sing. Beautiful one I love, beautiful one I adore, beautiful one, my soul must sing, my soul, my soul, my soul must sing. My soul, my soul must sing. My soul must sing. Beautiful one, my soul, my soul, my soul must sing. My soul must sing. My soul must sing. Beautiful one, my soul, my soul, my soul must sing. My soul must sing. My soul must sing. Beautiful one, my soul. Last time, my soul must sing. My soul must sing. My soul must sing. Beautiful one. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Oh, let us clap our hands. Oh, yes, Lord Jesus. Terangmu, terangmu yang telah ubah hidupku. Kau jadikan aku ciptaan baru. Ku angkat tanganku dan memujimu. Hidupku tak sama sejak kau ada. Yang kini engkaulah pusat segalanya. Kasihmu kan selalu cukup bagiku. Keagunganmu, kedahsyatanmu terpancar dari indahnya dunia. Segala yang ada telah kau ciptakan. Kayamu sungguh tiada taranya. Sungguh tiada taranya. Oh. Mulia namamu. Oh. Mulia namamu. Terangmu yang telah ubah hidupku. Kau jadikan aku ciptaan baru. Ku angkat tanganku dan memujimu. Oh, hidupku tak sama sejak kau ada. Dan kini engkaulah pusat segalanya. Kasihmu kan selalu cukup bagiku. Keagunganmu, kedahsyatanmu terpancar dari indahnya dunia. Segala yang ada telah kau ciptakan. Kayamu sungguh tiada taranya. Sungguh tiada taranya. Oh. Mulia. To God be the glory for the things He's done. To God be the glory for the things He's done. To God be the glory for the things He's done. To God be the glory for the things He's done. Keagunganmu, kedahsyatanmu terpancar dari indahnya dunia. Segala yang ada, Yesus mulia. Segala yang ada kau telah ciptakan, kayamu sungguh tiada taranya. Kami nyatakan Yesus mulia. Oh, mulia namamu. Oh, mulia namamu. Oh, mulia namamu. Oh, mulia namamu. Hallelujah. Mulia namamu. Yes, Lord Jesus, we give you all the glory, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, for this time, Lord. Now, Lord, as we prepare our hearts to worship you in this place, Lord Jesus, could you be with us in this place, Lord Jesus? So, Jesus, and now we have to pray for our country, Lord Jesus. Yesuslah Tuhan yang layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darahmu kau telah tebus dosaku. Genapi Tuhan firmanmu atas negeriku. Hatiku rindu melihat kemuliaanmu. Hatiku rindu melihat curahan kuasamu di tanah tercinta, negaraku Malaysia. Ku berdoa Malaysia, penuh kemuliaanmu Malaysia, bagi kemuliaanmu. Ya Allahku, nyatakan kemuliaanmu. Ya Allahku, nyatakan curahan kuasamu di tanah tercinta, negaraku Malaysia. Ku berdoa Malaysia, penuh kemuliaanmu Malaysia, bagi kemuliaanmu. Yesuslah Tuhan yang layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darahmu kau telah tebus dosaku. Genapi Tuhan firmanmu atas negeriku. Hatiku rindu melihat kemuliaanmu. Hatiku rindu melihat curahan kuasamu di tanah tercinta, negaraku Malaysia. Ku berdoa Malaysia, penuh kemuliaanmu Malaysia, bagi kemuliaanmu. Ya Allahku, Menyatakan kemuliaan-Mu, ya Allahku. Nyatakan curahan kuasa-Mu di tanah tercinta, negaraku Malaysia. Ku berdoa, Malaysia, penuh kemuliaan-Mu, Malaysia, bagi kemuliaan-Mu. Hatiku rindu melihat kemuliaan-Mu, hatiku rindu melihat curahan kuasa-Mu di tanah tercinta, negaraku Malaysia. Ku berdoa, Malaysia, penuh kemuliaan-Mu, Malaysia, bagi kemuliaan-Mu, ya Allahku. Nyatakan kemuliaan-Mu, ya Allahku. Nyatakan curahan kuasa-Mu di tanah tercinta, negaraku Malaysia. Ku berdoa, Malaysia, penuh kemuliaan-Mu, Malaysia, bagi kemuliaan-Mu. Oh yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus, that is our prayer, Lord Jesus, that you continue to bless this land, Lord Jesus. Heal this land, Lord Jesus. Pray, Lord Jesus, whatever things we've done against you, Lord, just forgive us and heal our land, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Ku nadai mai sebarang utai, maya aku datai ke dunya. Ku ninggal semua pengujungnya ila, maya aku pulai ke surga. Ku nadai mai sebarang utai, maya aku datai ke dunia. Ku ninggal semua pengujungnya ila, maya aku pulai ke surga. Tu meti pemisiku, hati ti sedia, niti serta ngasih ke pesan Nuan apai kini pun penunggaku. Mai hati kan nyembah di dalam rongga pemenda sampai selamanya. Ku nadai mai sebarang utai, maya aku datai ke dunia. Ku ninggal semua pengujungnya ila, maya aku pulai ke surga. Tu meti kemisiku, hati ti sedia, niti serta ngasih ke pesan Nuan apai kini pun penunggaku. Mai hati kan nyembah di dalam rongga pemenda sampai selamanya. Tu meti kemisiku, hati ti sedia, niti serta ngasih ke pesan Nuan apai kini pun penunggaku. Aku mai ati ka nyembah di dalam rongga pemenda sampai selamanya. Tu meh ti kemisiku, ati ti sedia nitih serta ngasika pesan Nuan Apai, kini pun penunggaku mai ati ka nyembah di dalam rongga pemenda sampai selamanya, di dalam rongga pemenda sampai selamanya, di dalam rongga pemenda sampai selamanya. Oh, Ramanasia Namanan. Oh, Jesus. This is my heart, Lord Jesus. Use me, Jesus. Use us, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Oh, Ramanasia Namanasia. Use us, Lord Jesus, for your work, Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus, forgive us, Lord Jesus, that sometimes we have been cold, Lord Jesus, towards you, Lord Jesus. Right now, Lord Jesus, we want to pray, Lord Jesus, for breakthrough in our life, Lord Jesus. In everything that we do, Lord Jesus. Pray, Lord Jesus, for breakthrough, Lord Jesus, to happen, Lord Jesus, in our spiritual life, Lord. Breakthrough in our work, Lord Jesus. Breakthrough in our relationship. Yes, Lord Jesus. Breakthrough, breakthrough all my doubts. Breakthrough, breakthrough all my fears. Breakthrough, that I may worship you. Breakthrough, breakthrough all my pain. Breakthrough, all my guilt and my shame. Breakthrough, like only you can do. You are brighter than my darkest night, stronger than my toughest fight. Just one touch from you, my King, my friend, and I'll never be the same again. Breakthrough, breakthrough all my doubts. Breakthrough, breakthrough all my fears. Breakthrough, that I may worship you. Breakthrough, breakthrough all my pain. Breakthrough, all my guilt and my shame. Breakthrough, like only you can do. You are brighter than my darkest night, stronger than my toughest fight. Just one touch from you, my King, my friend, and I'll never be the same. You are brighter than my darkest night, stronger than my toughest fight. Just one touch from you, my King, my friend, and I'll never be the same again. Come on, church, let's just pray. Tell him what you want to have a breakthrough in your life. Let's just tell him, oh Lord Jesus, oh Lord Jesus, would you just break through, Lord Jesus, in every one of our life, Lord Jesus. Oh Lord Jesus, break through right now, Lord Jesus. Set us free, Lord Jesus. Free, Lord Jesus. Our chains are gone, Lord Jesus. Oh, Lord Jesus. Oh, breakthrough. You are brighter than my darkest night, stronger than my toughest fight. Just one touch from you, my King, my friend, and I'll never be the same. You are brighter than my darkest night, stronger than my toughest fight. Just one touch from you, my King, my friend, and I'll never be the same. You are brighter than my darkest night, stronger than my toughest fight. Just one touch from you, my King, my friend, and I'll never be the same again. Yes, oh Jesus, breakthrough. Oh my pain, breakthrough. Oh my guilt and my shame, breakthrough. Like only you can do. Yes, oh Jesus, breakthrough. Like only you can do. Breakthrough, like only you can do. Yes, Lord Jesus, pray, Lord Jesus, for breakthrough right now, Lord Jesus. Lord Jesus, just lift our hands and just worship Him right now. Oh, Lord Jesus, send breakthrough, Lord Jesus, right now, Lord Jesus, to every one of us, Lord Jesus. Every one of us who are worshiping you right now, Lord Jesus, just send breakthrough, Lord Jesus. Set us free, Lord Jesus. I pray, Lord Jesus. Help us to never be the same again, Lord Jesus. I thank you, Lord, for this time of worship, Lord. Thank you for your presence in this place, Lord. Thank you for your love. Thank you for your cross, Lord Jesus. And thank you for everything, Lord. And Lord, as we listen to your words, Lord Jesus, use Pastor, use him as your instrument, Lord. Speak to him, speak through him, Lord Jesus. And may every one of us be blessed by your word this morning, Lord. Let's commit, Lord Jesus, everything to your hands. In Jesus' name we pray. Amen. Shalom, selamat pagi menyadi dalam Tuhan. Nama berita, terima kasih menyadi kita Jesse. Thank you, Brother Jesse, for leading us in our worship this morning. I believe we are very excited today. We are so blessed that we are able to meet, even though still online. But God is great. Amen. He already prepared a platform for us to meet. Taja pan kita enda ulih begempuru secara fizikal, tang Tuhan kita manah ya meri kita siti platform nya ngena cara Google Meet kena kita tauka Zoom, right? Kita ngena Zoom, kita besembiang hari Minggu. Let us commit this time to the Lord before we proceed further. Aram kita nyerah ke awak Tuhan ke Tuhan, sebedau kita ninga jaku Tuhan pagi tu. Apai kami ke serega Tuhan, kami berterima kasih ke manah nuan, berkat nuan, jaga nuan intu nuan dalam hidup kami sepanjang minggu Tuhan. Sampai ke pagi tu kami boleh datai begempuru ninga ke jaku nuan muji ngau nyembah nuan Apai. Kami ngundang kuasa Roh Kudus nuan di tengah-tengah kami Apai. Awak ke jaku nuan ke dekat didinga kami pagi tu Tuhan jadi keberkat bagi kami semua. Lord Jesus, we want to thank you, Lord Jesus, for the time that we have this morning, that we are able to worship you and to listen to your words. And we pray, Lord Jesus, that your Holy Spirit will guide us, will bless us, and even as we listen to your words, Lord, I commit myself to you, Lord. Open my eyes, my ears, Lord Jesus, to share this word with my brothers and sisters, that all of us will be blessed this morning. And the Holy Spirit, guide us until the end of this meeting. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Menyadi ke dalam nama Tuhan Jesus Kristus. We are excited today because we have a very interesting topic that is breakthrough. Pagi tu kita teperansang laban kita deka belajar ke siti jaku nya kita. Bulih pemujur tauka kita bulih pemenang. There is a breakthrough, bisi keterobosan dalam penghidup kita jadi orang Kristian. Haleluya, haleluya. Dalam jaku Hebrew tauka Ibrani, reti jaku breakthrough, in Hebrew, the words for breakthrough is peres. Dalam jaku Ibrani tauka Hebrew, jaku breakthrough tauka pemujur nya disebut peres, ke mai reti a gap, a break. Artinya tadi bisi ruang pemisah tauka bisi utai ti tembus. Okay. It also refers to a rupture, a tear, a breaking up or shattering of something. Ia mega mai reti baka reti utai nya tadi cariak tauka pecah tauka merekah. So if you can see at the picture, there is a big hole on that wall. Okay, kita merhati ke gambar ke tema kita hari itu, taken from 2 Samuel chapter 5 verse 19 to 25. We can see a big hole on that wall and we can see this very smart guy with a sledgehammer. Okay, he managed to break the wall and he's able to see what is in front of him. Jadi ia bisi mai siti tukul besi ti besar. And we know that before he managed to break down the wall, he cannot see what is right in front of him. But as he managed to break the walls, he can see very clearly what is in front of him. So my brothers and sisters in Christ, the same thing applies in our Christian's life. Maybe all this while we have been very negative. We are so sad. There is no breakthrough in our life. We remain the same, at the same spot over and over again. But our Lord Jesus Christ is telling you and me this morning, there will breakthrough. There will be breakthrough in your life. Amin. Jadi taja pan kita yang ngasai ke penanggul penusah ngelemak tu tanpa gitu Tuhan madah ke kita, there will be a breakthrough in your life. Bisi pemenang, bisi pemujur dalam penghidup nuan. Sari itu ke dekat datai itu mesti ke dekat dipelajar ke kita sari itu menjadi dalam Tuhan. So we will base our learning session today from 2 Samuel chapter 5 verse 19 to 25. Kita dekat belajar dari 2 Samuel bagi 5 ayat 19 ngagai 2, 25. Okay. Yang lain kelimpah harinya, apart from that, according to Webster Dictionary, nitiah kamus Webster, reti breakthrough tu mega it talks about a warfare, peperangan, okay? It talks about a warfare and bekeni gaya dalam peperangan tu, bekeni gaya siti-siti kumpulan askar tadi sidak ya bisi breakthrough. How in war breakthrough is very important. Breakthrough is an offensive military assault that penetrates and carries beyond offensive line. Jadi dalam peperangan tadi nanti bisi breakthrough, artinya bala askar tu tadi sidak ya boleh ngalah ke musuh. Sidak ya boleh tamak ngagai medan musuh lalu ngalah ke musuh. Okay. Tau ke it is an act or instant of moving forward beyond an obstacle. Tau ke nya tadi siti mega pergerakan tau ke siti gaya ti maju mansang ke mua. Tajak pan bisi penanggul bak mua kita. Even though there's an obstacle right in front of us, we manage to overcome all those obstacles. That is the another meaning of breakthrough. Another meaning of breakthrough is sudden advancement in knowledge or technology. Okay, bisi mega breakthrough dari segi teknologi, scientifically, okay, economically. Jadi mayuh mega utai bukai dari segi pemandai penemu teknologi meganya berjaku pasal breakthrough. So we are not going to learn the meaning of breakthrough, okay? But we will learn how this breakthrough applies in our life, in our Christian life. Okay? So there are seven points that I want to share with all of us this morning that speaks about. Breakthrough in our life. In 2 Samuel chapter 5, verse number 19 to 25, I'll read verse number 20 first, okay? So the first point that I want to share this morning, my brothers and sisters in Christ, is if we want to have breakthrough in our life, we need to position ourselves. Yang lain ti kita dekat bisi ngasai ke keterobosan, pemenang, pemujur, pemaju dalam penghidup kita, kita nak tahu nak ngengkah ke diri empu nur ti sesuai. We need to position ourselves in the right position if we want to achieve breakthrough in our life. Let us go to 2 Samuel chapter 5, verse 19 to 21. I will read in Iban. Those of you with your English Bible, you just follow through. 2 Samuel 5, 19 to 21 nyebut munyi tu. David lalu bertanya ngagai Tuhan, "Kati tau aku nyerang orang Filistin? Kati nuan deka ngasuh aku menang?" Disaut Tuhan, "Serang meh sida, aku deka ngasuh nuan menang." Ayat 21-nya oleh David mansang ngagai Baal Perasim lalu ngalah orang Filistin dia. Ko David, "Tuhan udah ngelanggar bala musuh aku baka ai bah." Nya kebuah endurnya dikumbai Baal Perasim. So David inquire of the Lord. David asked the Lord how he should attack the enemy. He inquire. He asked the Lord. He seeks God's advice before he proceed to attack the enemy. Like in verse number 19. So David inquired of the Lord, "Shall I go and attack the Philistine? Will you deliver them into my hand?" And as he inquired of the Lord, God answered him. Now this is very interesting. Okay, if we ask God, He will answer us. So why not ask God? Nama kebuah kita nak nanya Tuhan in times of problems, we need to seek His face. He will answer us. Look at verse number 20. The Lord answered him, "Go, for I will surely deliver the Philistine into your hand." So David went to Baal Perazim, and there he defeated them. He said, "As waters break out, the Lord has broken out against my enemies before me." So that place was called Baal Perazim. Nya alai, lebuh Raja David tu tadi ia dekat ngalah ke bala musuh orang Palestin yang nanya Tuhan. Lalu Tuhan nyaut ia tadi. Tuhan madah ke bekeni jala ia oleh ngalah ke bala musuh ia tadi. Tuhan pu ke dekat ngelepas ke sida ari jari musuh ke dekat nyerang sida. Nya alai, first point, if we want to see breakthrough in our life, we need to position ourselves. Now, if we read further in the Bible, what is happening here? David is going further up to a hill. Ya ngagai endur ke tinggi agi so that he can see the enemies down there. Ya ngagai endur ke tinggi agi awak ke oleh meda bekeni gaya bala musuh ke dekat nyerang sida. Jadi lebuh yang meda gaya ni bala musuhnya datai, he ask, he inquire of the Lord how to attack the enemy, whether from the left, from the right, from the front, or from the back. Later on, we will learn about that. Okay, but number one, we need to position ourselves, my brothers and sisters in Christ. If we want to see breakthrough in our life, we must position ourselves with the Lord, meaning we need to be aligned with God. Kita nak tahu nak selari ngau pendekat Tuhan. If we position ourselves wrongly, then we might have difficulties to achieve all the objective, all the victory that we want to have in our life. Yes, we may be able to achieve all those things, but it may take a longer time. It may require more intensity. It may require more effort. But if we align ourselves, position ourselves with God, I believe God will give us the easy way, the straight way to achieve or to have our breakthrough. Amin. Yang lainnya ke keterubah yang menjadi dalam Tuhan, kita merhati ke gaya Raja Daud tu tadi bekeni ya nanya Tuhan alai ya tadi uliah ngalah ke musuh. So we must also do what David did. Okay, kita ngerja nama tak kerja David. We must go up. We must position ourselves. Now this is very practical. If we go to a higher place, we will be able to see what is happening around us. Okay, maka kita kena biluan tadi. When the aeroplane is still grounded, We can only see what is with our eyes, the thing that is around us. But as the aeroplane getting higher and higher, we can see better view, better picture of the landscape. Amin. Kita boleh medak nama utai ke ngelingi kita. Kalau berbilun lagi baruah, kita nak boleh medak utai bukit boleh dipedak kita, tasik boleh dipedak kita, rumah boleh dipedak kita. But as we go higher, we will be able to see things more clearly. Amen. It is just like an eagle soaring very high. That is why the eagle can see the victim right down there, and the eagle will flew down. Amen. Bekenya cara kita merniang utai, menyadi. Second thing, we must move. If we want to achieve breakthrough, we cannot stand still. We cannot stay put at that place one year after another, year in, year out, we remain the same. No, my brother, we must move out. We must move. Amen. Kita nak tahu nak angkat. So, like David, we need to position ourselves into a position to obtain the breakthrough. Okay, ngengkah ke diri ngambil ke kita boleh pemujur dalam penghidup kita. That is point number one. Point number two, we need to invite God. Point ke nombor dua tadi, kita mai Tuhan dalam penghidup kita. Amen. You may need the God of breakthrough to manifest in your life. Are there some obstacle, an invisible wall that blocks your way from walking in all that God has for your life? Kati bisi dinding-dinding ke nyekat pemujur nuan dalam penghidup nuan, menyadi? Are there walls that have been hindering you, stopping you from getting something? From achieving what you want all this while? So this is what we learn today. We want to go beyond that wall. Amen. To see what God has prepared for us. Start speaking that God is breaking through in your situation. Make it present tense, not future tense. God is the God of breakthrough today. God is breakthrough tomorrow, and God is the God of breakthrough forever. Amen. Tuhan kita, Tuhan ti beri pemenang ke kita saritu, pegila sampai berlama-lama ya. But the main thing that we need to grasp, that we need to hold is we must position ourselves, we must go up, we must move forward. Amen. Second point, invite God in our life. In 2 Samuel chapter 5 verse 22 to 25, I read in Iban. Udahnya orang Palestin pulai baru ngagai lebak Refaim, lalu nguan nurnya baru. David lalu bertanya baru ngagai Tuhan, lalu ku Tuhan nyaut, "Anang nyerang sidak ari muak tu, tang berjalai kita ngelawung ke sidak, lalu serang sidak ari sepiak nyin semak kayu balsam. Lebuh nuan inga munyi rentak kaki berjalai berpucuk kayu, nuan ndak tau ndak nyerang sidak. Laban aku deka berjalai dulu ari kita lalu ngalah ke bala serdadu orang Palestin." David lalu ngerja nitiah ke asuh Tuhan, lalu ia boleh muru orang Palestin kenyau ari Geba terus ngagai Geser. My brothers and sisters in Christ, in everything that we do, be it a simple thing, always invite God to participate in our life. Dalam semua pengawak kita menyadi dalam Tuhan, kita mai Tuhan sama dalam pengawak kerja kita. We invite God. If we want to do something, pray, invite God first. If we want to do that thing, pray, invite God so that God will bless whatever that we want to do. Awak ke Tuhan merkat ke semua utai ke kerja kita. Like what David did here in verse number 23. So David inquired of the Lord. Lalu David bertanya baru. He asked again. Again he asked the Lord, "What shall I do?" Okay? Tuhan nyaut ya. When he asked, God answered him. And not only God answered him, but God showed him what are the strategies that David should take in order to defeat the enemy. Tuhan ukai semina nyaut David yes or no, but God give him perfect instruction for him to defeat the enemy. Perhatikan kita, menyadi ba ayat ke-23. David lalu nanya baru ngagai Tuhan, lalu ku Tuhan nyaut, God answer him. "Anang nyerang sida ari muak ari tu, tang berjalai kita ngelawang ke sida." Lalu serang sida ari sepiak nyin semak kayu balsam. You do not attack them from here, but go the other way around. God show him the path, the strategy, how he can defeat the enemy. So, how do we invite God? Call upon His name. Kangau ke Tuhan, pray to Him. Nya meh jalai kita mai Tuhan dalam penghidup kita menyadi. Kangau ke Tuhan, besampi ke Tuhan. Amin. Baru kita dekat meda kerja Tuhan, kerja luar biasa ti nyadi dalam penghidup kita. Again, David inquire of the Lord what action should he take against the enemy. He inquires of the Lord. There is nothing that can stop him. Start to know him. Start to know God as the breakthrough God who will tear down our enemy, who will tear down the problems that we are facing. Amin. Tanya Tuhan, baik Tuhan. Okay, dalam penghidup kita. To all the young people, I know you are very busy. Some of you are very busy with your study, with your career, but always invite God in your life. God will bless you. Anak-anak, kangau ke Tuhan, baik Tuhan dalam penghidup kita. Same thing to the senior people. Ngagai bala pai, bala indai. There might be problems in our life, in our family life. Always invite God. Kangau ke Tuhan, baik ya dalam penghidup kita. Point number 3. Poin ke nombor 3 ke dikongsi ku bala kita pagi tu inyak kita atau nak ngasi ke Tuhan. We must abide in God. We must obey His commandment. Kita nak tahu nak nitiah ke jaku Tuhan. In John chapter 8 verse 31 to 32, the Bible says, "To the Jews who had believed him, Jesus said, 'If you hold to my teaching, you are really my disciple.'" Verse number 32. This is the New International Version, okay? "Then you will know the truth and the truth will set you free." Dalam jaku Iban, Jesus selalu madah ke orang Judah ke udah arap ke ya, enti kita berpegai ba jaku aku, kita amat murid aku. Lalu kita dekat nemu pemendar, lalu pemendar dekat ngelepas ke kita. My brothers and sisters in Christ, here Jesus is talking to the Jews who believe in him. He said, "You must hold on to my teaching. If you hold on to my teaching, you are really my disciple." Jaku Tuhan tu mega applicable ngagai kita semua ke bisi ninga jaku Tuhan tu pagi tu menyadi dalam Tuhan. Jesus madah, pegai jaku aku. Hold on to my word. Pegai jaku aku. Nanti kita megai jaku aku amat-amat, kita amat-amat murid aku. You are truly my disciple. Amin menyadi dalam Tuhan. So if we want to be his disciple, we must hold on to his word. And if we continue to hold on to his word, we will see breakthrough in our life. Amin. Kita dekat medak pemujur, pemaju dalam penghidup kita bertuai ke Tuhan Jesus. To our young people who are still studying, who are working in your career, to the old people, hold on to the word of God and we will see breakthrough in our life. Amen. Now, the next verse is very important. Lalu kita dekat nemu pemendar, lalu pemendar dekat ngelepas ke kita. That is where breakthrough happens. Okay, then you will know the truth and the truth will set you free. Hallelujah. The truth will set you free. All this while we doesn't know what is the truth because we doesn't know the words, because we don't have a close relationship with our Lord Jesus Christ. There is no breakthrough in our life. But once we know the truth, once we know His word, once we have close relationship with Jesus Christ, He will set us free. The words will set us free. Hallelujah. Breakthrough happens in our life. Gone are those addiction. Gone are those failure. Gone are those sickness in our life because we believe in the word of our Lord Jesus Christ. Amen. Lepas kita harap, kita ngintu jaku Tuhan. There will be a breakthrough in our life. Bisi pemujur, bisi pemansang dalam penghidup kita bertuai ke Tuhan. Hallelujah. Hallelujah. Isn't that very exciting, my brothers and sisters in Christ? Nak kena siti utai ti amat luar biasa menjadi, we can see breakthrough. Hallelujah. Next thing, if we want to see breakthrough in our life, point number 4, We need to be faithful. Kita enda tau enda bisi penaluk ngagai Tuhan. Again, faithfulness is very, very important if we want to see breakthrough in our life. Let us go to Deuteronomy 28. This is very, very interesting. Hallelujah. Hallelujah. Let us read verse number 12. I read in Iban first, okay? Tuhan deka nukang ke langit alai ke nyimpan ai ujan lalu meri kita ai ujan nitih ke musim lalu merkat ke semua pengawak kita. Kita deka nyali ngagai mayuh bengkah bangsa tang kita enda nginyau. I will read in English. The Lord will open the heavens, the storehouse of his bounty, to send rain on your land in season and to bless all the work of your hands. You will lend to many nations, but will borrow from none. Hallelujah. This is very, very interesting, my brothers and sisters in Christ. If we remain faithful, di kita taluk ke Tuhan, you can test the Lord whether He is faithful or not. Ti kita taluk ke Tuhan, kita kan nguji Tuhan, you will see that breakthrough will happen in your life. Kita deka meda bisi keterobosan. Breakthrough in finance is something that all of us want to experience. Our Lord will never let us remain in the same condition in our finance. Breakthrough is on the way, my brothers and sisters in Christ. We just need to be faithful. Where is the breakthrough here in point number 4? It says, the Bible says, "You will lend to many nations, but will borrow from none." All this while we have been borrowing from others. We borrow from A and B, we borrow here and there. But as we obey God, as we remain faithful with God, God says, "You will lend not only to a person, not only to a company, but you will lend to a nation." Hallelujah, hallelujah. Kita deka nyali ngagai mayuh bengkah bangsa. We will lend to nation, my brothers and sisters in Christ. We will not borrow from them. Hallelujah. That is the breakthrough. Maybe all this while we have been borrowing here and there. Now, today, God is telling you and me, my brothers and sisters in Christ. In Malachi 3:10, the Lord even challenged us to test him in Malachi 3:10 and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. Ba Malachi 3 ayat 10, "If you don't believe me, test me," the Lord said. Ti kita enda arap, uji me aku. You must, all of us must remain faithful, my brothers and sisters in Christ. We will be a blessing. Our church will be a blessing to others if all of us remain strong and faithful. We will see great and mighty things happening in our life, in our church, in the people, in the nation, in the country, my brothers and sisters in Christ. Our nation will not borrow from other nation, but our nation, our country, our state will lend to nation. Isn't that interesting, my brothers and sisters in Christ? There is a breakthrough in the finance, in the blessing, in individual, in family, state, nation. Everything is very, very blessed if we remain faithful in our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Point number 5. If we want to see breakthrough in our life, this is very important. Nowadays, a lot of people want to imitate somebody else. They want to follow their style, their trend. When people do this, they will follow. When people do that, they will follow. But today we will learn that if we want to achieve breakthrough in our life, we must be original. Original means we must be ourselves. We cannot follow other people. We may say that what they achieve is so great, but we doesn't know what is happening to them. What have they experienced in their life until they achieve that achievement in their life? We never know. But we want to follow them. Sometimes we will fall down. Kita deka labuh. And it may be very painful for us to experience. Kadang-kadang tanya tusah pedis. That is why whatever things happen in our life, we must be ourselves. And we need God to guide us to see breakthrough in our life. Let us go to 1 Samuel 17 verses 38 through 39. Aram kita maca ba 1 Samuel 17 ayat 38 ngagai 39. I will read in Iban first. Saul lalu ngerasuk ke perengka perang iya empu ba David. Iya ngerasuk ke selapuk kebal ti digaga ari temaga ba pala David ngau baju kebal iya. Ayat 39, David lalu nanchang ke pedang Saul atas baju kebal nya lalu nguji bejalai. Tang iya enda ulih laban iya enda teleba ngena utai ti baka nya. David lalu bejaku ngagai Saul. I will read in English, very interesting. Then Saul dressed David in his own tunic. He put a coat of armor on him and a bronze helmet on his head. David fastened his sword over the tunic and tried walking because he was not used to them. Listen what he said. "I cannot go in this," he said to Saul, "because I am not used to them." So he took them off. Dalam jaku Iban, David lalu nancang ke pedang Saul ba atas baju kebalnya lalu nguji bejalai. Tang enda ulih laban iya enda teleba ngena utai ti baka nya. David lalu bejaku ngagai Saul, "Aku enda ulih belaban ngena semua utai tu laban aku enda teleba ngena utai tu." Iya lalu muka utai nya ari tubuh iya. Brothers and sisters in Christ, in his quest to defeat the Philistine, King Saul asked David to use his armor, to use his tunic. Laban Saul tu tadi, Raja Saul tu ka ngalah ke orang Palestin tadi, ia lalu meri pakaian perang yang ngagai David. Terasuk ke baju, pedang yang dikena ya tadi, helmet yang dikena, lalu lebuh David nguji dekat berjalan. He just try to walk. He just cannot walk using all those weaponry, all those using the helmet. Why? He said, "I cannot go in this because I am not used to them." What can we learn here, my brothers and sisters? Be ourselves, be original. Do not imitate others. Do not imitate the film star. Do not imitate those singers. Do not imitate those rappers. Young people, be yourself, be original. Do not imitate others. If you imitate others, you are no longer yourself. You become fake thing. Nuan jadi utai ti ukai asli lagi. You are imitators of the world. But what does the Bible says? Be imitators of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. You will see breakthrough. But if you continue to imitate others, to follow others, you will go nowhere. Nuan ada kini-kini nuan. You will not achieve anything because what you do, you imitate others. What people do, you follow. People do A, you do A. People do B, you do B. But what the Bible says, we must align ourselves with God. We must look forward to Jesus Christ. Then we will be able to see breakthrough in our life. Look at the picture that we have for the theme today. We can see that young person is holding a sledgehammer. The wall is broken, and then he can see through the wall. He can see what is in front of him. But so long as he cannot break the wall, if he continue to follow other people, to imitate others, there is no way he can break the wall. He will remain the same person year in and year out. Brothers and sisters in Christ, we need some kind of breakthrough in our life with our Lord Jesus Christ. Amen. CBC, Calvary Baptist Church, need breakthrough. Hallelujah. Breakthrough in our prayer life, in our Bible reading, in our quiet time with our Lord Jesus Christ, if we want to see breakthrough in our life. Amen. Hallelujah. Now, this is very important, my brothers and sisters in Christ. Hallelujah. Hallelujah. God is about to use each and every one of us to show that we can achieve great and mighty things in life if we rely on Him. Kita berpanggai ba Tuhan. Kita we trust ourselves. If we copycat others, That means we doesn't trust ourselves. Ti kita ngupi nunda orang bukai berhari, we are no longer original. Kita itu baka barang tiru. Nak tan. It doesn't last. If we follow others, it doesn't last. But if we remain original, put God in our life, trust in Him, we will see breakthrough. Now, point number 6 that I want to share with all of us here this morning. Menyadi dalam Tuhan. In order for us to see breakthrough in our life, we need some kind of determination. Di kita dekat meda ubah ti besar dalam penghidup kita, besi utai ti mujur maju dalam penghidup kita, kita nak tahu nak bisi pengliat hati. We must have a very strong determination to achieve our goals. In Genesis chapter 32 verse 26, dalam Pemungkal 32 ayat 26 nyebut munyi tu. This verse was shared maybe some 2 weeks ago. Okay, kalau dikongsikan aku ngau bala kitai beberapa minggu ti udah. The Bible says, I will read in English. "Then the man said, 'Let me go, for it is daybreak.' But Jacob replied, 'I will not let you go unless you bless me.'" Kau orangnya berjaku, "Anang magai aku lagi. Harinya tawas." Nama ti sawat Jacob, "Aku ngai ngelengkak ke nuan, ti nuan dak merekat ke aku." Ke Jacob nyawat ia. My brothers and sisters in Christ, breakthrough requires time. Breakthrough requires determination and faithfulness. Nanti kita dekat mendak pemujur dalam penghidup kita, kita mesti lihat hati. We may fail in our first attempt to achieve something in our life. Kadang-kadang lebuh kita nguji keterubah tadi, even to ride a bicycle, it's not an easy thing. This is just a simple example, okay? When we first learn how to ride a bicycle, we injured our leg, we injured our hands, our elbow. Why? Because we fall down. Nak nemu nak basikal. We fail to ride a bicycle. But after we learn day by day, we are able to stabilize ourselves. We are able to cycle the bicycle. We are able to control the handle. And after weeks, we are able to ride the bicycle. Berkenya mega dalam penghidup kita menjadi dalam Tuhan. That is just a very simple example. Okay. In our Christian life, we need to practice. We need to be full of determination. We must never give up. We must always strive for the best. Kita nak tahu nak bisi pengliat hati. Look at what happened to Jacob. He will never let go of this angel of the Lord until he was blessed. Yang ngai ngelengkak ke malaikat Tuhan tu, "No matter what happened, I'm not going to let you go until you bless me." Jadi terkerindu dalam nama Tuhan Jesus Kristus. We don't have to use what the world offer us as an example. We can use the Bible. There are many great men and women in the Bible that we can use as an example to achieve breakthrough in our life. Look at Moses. When he brought the people out from Egypt, the people were complaining against him. "Are you going to let us die here?" And right in front of them, the Great Sea. And the armies are behind them. And the people are complaining. But as Moses raised his hand up, called to the Lord, what is impossible with men, it is possible with God. Amen. Nama ti tusah ba manusia. Utanya muntang amat ba Tuhan. And God spread wide the ocean. Tuhan muka tasik terbesarnya and the people can go walking right in the middle of the ocean. Nama kebuah. Why is this thing happening? Because they believe in God. Moses cry out to the Lord. Menyadi kenu dalam nama Tuhan Jesus Kristus, never give up. Never give up. Anang putus pengharap kita. Because we have God who is ever ready to help us. Ya, meda kita ari serga. Ya lihat kita ke baruh. Ya nemu nama tak ke dia sign one. He knows what is your problem. What are you experiencing right now? He knows. We just need to call upon His name. Kangau ke ya. Obey Him, trust Him, love Him, and we will see breakthrough in our life. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Poin ke penudi ya benar. The last point I want to share here this morning is, if we want to see breakthrough in our life, we need to expand. We need to enlarge our territory. Like I said, we just cannot stay put on the same spot over and over again, year in, year out, year in, year out, staying at the same position, not moving anywhere. Brothers and sisters in Christ, we need to move forward. Amen. Kita nak tahu nak maju mansang ke mua. Let us go to Isaiah 54 verse 2 to 3. Kita mendak jaku Tuhan ba Isaiah bagi 54 ayat 2 ke 3. I will read in Iban. Gagak langkau kain nuan besar lagi, gagak panjang lagi talinya, lalu gagak tegap lagi tiang bantia ya. Nuan deka nangkir pemesai rampa menua nuan ari tisi sepiak ngagai tisi sepiak. Bala nembiak nuan deka ngambi pulai baru menua ti diduan, ti diuan bansa bukai dia tu, negeri ti udah diuan orang dia tu deka penuh laban mensia. In English. Enlarge the place of your tent. Stretch your tent curtain wide. Do not hold back. Lengthen your cords and strengthen your stake. Verse number 3, 4. You will spread out to the right and to the left. Your descendant will dispossess nations and settle in the desolate cities. Hallelujah. If we want to see breakthrough in our life, my brothers and sisters in Christ, we need to expand, we need to enlarge, we need to stretch, we need to lengthen. Ti kita deka medak pemaju, pemujur, breakthrough dalam penghidup kita, kita nak tahu nak mansang lebih besar lagi. Kerembai lagi wilayah kita, kerembai lagi luar kita, ke kibak, ke kanan, ke belakang, ke mau, we need to extend. Hallelujah. Otherwise we will remain on that same spot over and over again. Hallelujah. Menyadi kena dalam nama Tuhan Yesus Kristus. One simple example. If the family only have a husband and a wife, just one room is enough for them. But as the family grows, one child, two kids, four kids, five kids, that room is no longer able to accommodate all of them. They need to look for a bigger room in order to accommodate their children. And when the children get married, they need to find a bigger place for their children's children. Same thing, my brothers and sisters, in our spiritual life. We need to expand. We need to expand in our spiritual life. We need to expand in our reading of the Bible. We need to expand in our quiet time with our Lord Jesus Christ. Do not be the same all over again, my brothers and sisters in Christ. We need to enlarge the place of our tent. Kita nak tahu nak ngagak tali yang lebih panjang lagi, lebih tegap lagi, nangkir pemesai dari tisi sepiak ngagai tisi sepiak. If we want to see breakthrough in our life. My brothers and sisters in Christ, remember the history of our church. For the first time in many, many years before we have this very nice building, our church building, there are only few people. Few of our leaders, they come together, they pray at the home of our brother, and then they move to a shop lot, and then move to a bigger place. And our Lord Jesus Christ, our God, provide us this very nice church building. Why? Because God want us to expand. God wants us to see breakthrough in our life. Brothers and sisters in Christ, the baton is on you and me. Baton tu, this baton is on our hand, my brothers and sisters in Christ. If we want our people, our children, the church to expand, we must pass this baton to them so that they can pass this baton to another people, to the next generation. We need some kind of breakthrough in our life, my brothers and sisters. Otherwise, we will remain the same. So, this is what I want to share with all of us here this morning. We pray that our Lord Jesus Christ, the Holy Spirit, will continue to guide us, will continue to bless us, will continue to give us the strength for us to break through in our life. Amen. Aram kita sama besampi. Apai kami berterima kasih ke jaku nuan pagi tu. Ti ngajar kami pasal pemujur dalam hidup kami. Lord Jesus, we want to thank you for your words this morning that teach us about breakthrough, O Lord Jesus. Thank you, O Lord Jesus. We know, O Lord Jesus, that without you, nothing that we can do in this world, O Lord Jesus. Ti nadai nuan Tuhan kami boleh ngerja nama-nama utai ba dunia tu apai. Kami menggunakan nuan Tuhan dalam penghidup kami. Kami kami boleh meda breakthrough dalam penghidup kami. Lord Jesus, we need you more than anything else in this world, O Lord Jesus, to see breakthrough in our life, O Lord Jesus. Lord, we pray, O Lord Jesus, that your words will speak to each and every one of us here this morning, O Lord Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke mana nuan. Terima kasih ke jaku nuan pagi tu. Sudah ngajar kami. Ngasuh kami berpanggai ba nuan. Ngasuh kami liat hati. Ngasuh kami mai nuan dalam penghidup kami apai. Ngasuh kami beri nuan jadi ke lumur satu dalam penghidup kami apai. Thank you, Lord Jesus. Thank you for your words, Lord. Terima kasih apai. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami semua dapat sampai. Amin. Haleluya. Nya meh naka sembiang kita pagi tu lalu kita dekat makai pemakai Tuhan. We will continue with our Holy Communion. So if we are ready, to those of us at home, just get ready your bread and your cup, and we will partake together the Holy Communion. So if you are ready, kita dah bersedia, aram kita sama bersampi. Let us give this time to the Lord. We pray together. Aram kita sama bersampi. Apai, kami ingat ke pemati nuan ba kayu regang lebih 2000 tahun ti udah apai mati ketegal dosa kami manusia. Lord Jesus, we remember the sacrifice that you have made on the cross over 2000 years ago, Lord Jesus. For all of us, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for the cross. Thank you for the life that we have, Lord Jesus, even until today. We will continue to honor you, Lord Jesus. We will continue, Lord Jesus, to obey and to be your children, Lord Jesus. Even now, Lord Jesus, as we prepare ourselves to partake in this Holy Communion, we pray, Lord Jesus, that the Holy Spirit will guide us, will teach us a lot. Apai kami berterima kasih ke manah nuan. Sampai ke sehari itu Tuhan kami tetap meri nuan jadi ke lumur satu dalam penghidup kami. Awak Roh Kudus dan terus ngajar kami, madah ke kami, nama utai ke patut ngena patut dikerja kami. Apai kami nyendia ke kami semua Tuhan dekat ngambil bagi dalam makai ruti ngau air itu Tuhan. Kena kami ngingat ke pemati nuan ba kayu regang. Malam Tuhan Yesus ditangkap yang ambil ruti lalu dah yang mecah ke ruti beri terima kasih hingga apa di serega. Ya lalu nyuak ke rutinya ke bala murid ya. Tu tubuh aku ke diberi ku kita. Gagak tu kena kita ngingat ke aku. And on the night our Lord Jesus Christ was arrested, he took a bread and after giving thanks, passed it to his disciples, saying, "This is my body which is given unto you. Do this in remembrance of me." Dalam kita sama makai ruti, kena kita ingat ke mati Tuhan Yesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Udah sida bedau makai lemai, Tuhan Jesus lalu ngambi mangkuk lalu madah ke bala murid iya, "Tu mangkuk penyanggup baru ti ditanggam ngena darah aku kena ngelepas ke kita dari dosa kita. Lalu gaga tu kena kita ngingat ke aku." And on the same night after supper, Lord Jesus Christ took a cup, saying, "This is a cup of new covenant sealed with my blood for the remissions of sin, and do this as often as you can to remember me." Thank you, Jesus. We will always remember the sacrifice on the cross for each and every one of us, O Lord. Kami selalu ngingat ke Tuhan pemati nuan ba kayu regang nebus kami dari dosa kami apai. Nya alai saritu, Tuhan, kami nitih ke ajar nuan, kami ngingat ke pemati nuan ba kayu regang ketegal dosa kami. Let us partake together the wine. Aram kita sama besampi, let us pray. Thank you, Lord Jesus. Thank you for everything in our life, Jesus. Thank you for who you are, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, that even today, Lord Jesus, we are able to have this Holy Communion together, Lord Jesus, to remember and to honor you, Lord Jesus. Bless each and every one of us, O Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your words this morning. Thank you for everything, O Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Jadi kena dalam nama Tuhan Jesus kita deka meri pemeri kita. Agai kita semua, aram kita sama nyediakan pemeri kita. Let us prepare our offering. And as we prepare, let us commit this time to the Lord. Let us pray. Apai, kami nemu nuan meh Tuhan ti pemadu manah. Nuan nyendia ke semua utai ke kami apai. Makai ke bisi ba meja kami Tuhan, rumah kalian luar kami diau, semua utai ke kena kami datai ari nuan apai. Lord, we want to honor and we want to thank you, Lord Jesus, for your blessing. All the things that we have are from you, O Lord Jesus. And even as we come before you this morning, we pray, Lord Jesus, for each and every one of us, for this offering, Lord Jesus, that we are giving out, Lord Jesus. We pray, Lord Jesus, that this offering will be used, Lord Jesus, for your kingdom extension, Lord Jesus, for the blessing of many people, Lord Jesus. We pray, Lord Jesus, that your church will be a church that is a church who is willing to give, Lord Jesus. Kami besampi Tuhan awak ke gereja, awak ke nembiak nuan jadi gereja jadi nembiak ti nemu meri kena ngemulia ke nuan, kena berterima kasih ke nuan apai. Lord, we pray, Lord Jesus, that this tithe and offering will be used wisely, Lord Jesus, to bless others. We have learned this morning, Lord Jesus, the breakthrough in our life, Lord Jesus. If we obey you, Lord Jesus, we will lend to nation, Lord Jesus. We will not borrow from them, Lord Jesus. We will be a blessing to them, Lord Jesus. Here we are, Lord Jesus. We offer this offering unto you, Lord Jesus, and bless my brothers and sisters. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Jadi ke dalam nama Tuhan Jesus. Announcement maka selama kita bisi besampi malam hari 1 dengan malam hari 5. Brothers and sisters in Christ, we have our prayer meeting Monday night and Friday night prayer meeting. I strongly encourage each and every one of us to give our time to the Lord to pray together. Aku besampi ngambil ke kita semua bala menyadi dalam Tuhan, kita meri awak. Tiap-tiap malam hari 1 dengan malam hari 5 kita bisi besampi begulai. We have learned this morning, if we want to see breakthrough in our life, we must come to our Lord Jesus Christ. We must align with Him. We must give our time to Him. We must invite Him in our life to see breakthrough in our life. Nya alai menyadi, anang lembau kita, aram kita sama meransang pangan diri. Kita sama-sama besampi. Malam hari 1 dengan malam hari 5. Ujung bulan tu 31 hari bulan 8 kita bisi gempuru Raban Baptist Zon Utara. Lalu kita bisi ngadu gempuru secara live ngena Zoom Meet ke dekat. Start atau ke belabuh pukul 8.30 pagi 31 hari bulan Ogos. Jadi kita di peransang maya harinya, maya hari besar, kita dipelabak ke bala kita mayuh awak. Angka bisi maga bala ti bekerja, tanggai bala kita ti bisi awak, kita sama ngulu gempuru besar Raban Baptis Zon Utara 31 hari bulan 8 tahun 2021. Lalu speaker ke udah diundang kita yang menjadi kita Pastor Graman, lalu ngambil ke kita sama terus bersampi dalam beberapa hari itu ngambil ke nadai penanggul dalam pengawal gempuru Raban Baptis Zon Utara tu. Jadi announcement ti bukai ti ABC dekat diberi dalam WhatsApp group kita. Jadi nya aja hari aku sehari itu. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus berkat ke semua kita. Amin.